તો આ ઇમોશનલ વેલનેસનું સેશન કરવાનો મને વિચાર એટલા માટે આવેલો that in today's world, as we know, depression, anxiety, all such things are becoming so prevalent, rising rapidly. If I go to school and college and ask the students કે તમારામાંથી કેટલાને સ્ટ્રેસ છે, તો maybe 80-90% does this. શેનો સ્ટ્રેસ છે? તો કે ભણવાનો સ્ટ્રેસ છે. And all of us, I guess, when we were student, we knew that આ ભણવાની ઉંમર છે ને ભણવાનું છે, એમાં સ્ટ્રેસ વળી છે ને હોય. બટ યસ, સ્ટ્રેસ એટલે રઘવાટ રોકડો થઈ ગયો છે ને આ બધું હાથ વગું થઈ ગયું છે ત્યારે let us talk about why emotional wellness is so important. And somebody said, I want to know about what is emotional wellness. So I learned emotional wellness from this author Ignace Siegel, who talks about the secret of life wellness. Many of you know me personally. I have been a gynecologist and obstetrician practicing in the city of Ahmedabad since 1998. અને એ પહેલાંના 4 વર્ષની રેસિડેન્સી ને એના પહેલાંના 5 વર્ષ MBBS ભણવાનું, આવી બધી તબીબી ક્ષેત્રની યાત્રા પછીની 26 વર્ષની આ પ્રેક્ટિસમાં છેલ્લા 18 વર્ષથી આઈ એમ બીન ઓલ્સો વર્કિંગ એઝ કાઉન્સેલર. આ કાઉન્સેલિંગ કરવાનો વિચાર મને મારા ટીચર ડૉક્ટર નીદાબેન યાજ્ઞિક અને મારા મમ્મી પાસેથી આવેલો, who happened to be a teacher. Why do we need counseling? Because we are being changing into the social system. પહેલાં એવું હતું કે મોટું કુટુંબ હોય, કાકા મામા માસીના બાળકો સાથે રહેતા હોય અને બધા એકબીજા સાથે વાત કરીને એકબીજાને સાચવી લેતા હોય. From there we move to the nuclear family system અને sharing, vending off ઓછું થતું ચાલ્યું. So that it started having higher need for someone who can listen to you. And most of the time when we say listening, તો આપણે એટલા જ માટે સાંભળતા હોઈએ છીએ કે સહેજ સમય મળે એટલે કહી દઈએ કે હું તારી જગ્યાએ હોઉં તો આવું કરું. બસ આ નહીં કહેવાનું એ શીખવું ને એ કાઉન્સેલર બનવાની પહેલી જરૂરિયાત છે. કારણ કે આપણે કદી કોઈની જગ્યાએ હોતા નથી. પેલી બહુ પ્રચલિત કહેવત જેવી વાત હોય ને કે ભાઈ એ તો તું એના શૂઝમાં પગ મૂકે ને તો ખબર પડે. એન્ડ ધેન આઈ સે એના શૂઝમાં પગ તો મૂકી દઈએ, પણ મગજ તો પહેરનારનું જુદું જુદું ના હોય કે કોઈ એક વ્યક્તિએ શૂઝ પહેરી અને જશે તો ઉત્તર દિશામાં ચાલશે ને બીજી વ્યક્તિ એ જ શૂઝમાં પગ મૂકીને દક્ષિણ દિશામાં ચાલશે. સો ધેર પ્રોબેબલી વી મેક અ મિસ્ટેક. અને કેટલીક કહેવતો, વાતો જે બહુ જ વ્યાજબી છે એનું આપણને ફાવતું અર્થઘટન આપણે કાઢી લેતા હોઈએ છીએ. ઇમોશનલ વેલનેસ ઇઝ ઇમ્પોર્ટન્ટ બિકોઝ ફિઝિકલ વેલનેસ ડિપેન્ડ્સ ઓન દેટ. આપણે એવું હોય છે કે હું સ્વસ્થ રહું, મસ્ત રહું, વ્યસ્ત રહું. આ બધું શક્ય ત્યારે બને છે કે જ્યારે હું મનથી મસ્ત હોઉં. અને જ્યારે મન મસ્ત ના હોય ત્યારે શરીર પોકારવાનું ચાલુ કરી દે છે. એન્ડ દેટ ઇઝ વોટ વી કોલ ઇન ટર્મ્સ ઓફ સાયન્સ ઓફ ઇમોશન્સ that our body keeps giving signals continuously. It keeps sending us messages, and emotional wellness is something wherein we learn to decode that. So how do we decode that? Many of you have been saying that yes, to know more about yourself and better work-life balance, emotional health and mental health આપણે બે જુદી વસ્તુઓ છે. One is about perceiving and the other one is how about we process it. કોઈ કે મને કે તમને કશું કહી દીધું પછી એને પ્રોસેસ કેવી રીતે કરવું એ આપણી પોતાની પસંદ હોય છે. ગેરી ઝુકાવ એમના પુસ્તકમાં એવું કહે છે કે there are just two basic emotion. One is fear and the other one is love. અને હું એને સિમ્પ્લિસિટીમાં એવી સમજાવતી હોઉં છું that we have two system. One is iOS and Android અને આપણે જે ફોન વાપરવાથી ટેવાયેલા હોઈએ એમાં જ આપણને મજા આવે. So now when it comes to fear and love, it is very important to know that from where do I operate from. Do I operate from fear all the time or do I operate from love? આ કોઈ દિવસ એક સરખું ફિક્સ 24 કલાક ન હોઈ શકે. We cannot say 24/7 365 days I operate from love or I operate from fear. It may be interchanging depending on the situation, circumstances, need, desire, understanding and that very situation. પણ એ મનોદશા અને બહારની દશા એ બંને વચ્ચે જ્યારે હુંસાતુંસી ચાલુ થાય છે ત્યારે ઇમોશનલ વેલનેસ જોખમાઈ જાય છે. So let me tell you that more than 85 to 90% of our physical ailments in our body, they have some root cause into the mind. May it be diabetes, hypertension, blood pressure, PCOS and even cancer. How many of us are willing to believe that yes, emotions affect my health to great extent? How many of you will think that if I can fine-tune my emotions, I can regain my health?
How do you agree with that belief system? So why is it important? Emotional wellness nahi hoy to physical wellness nahi chalvaય. How many of you get your physical health checkup profile done at least once in a year? મેં તો ફૂલ બોડી ચેકઅપ કરાવ્યું છે એવું કહેનારા કેટલા લોકો છે? And what do we see in that? The reports, blood reports, ECG, some of the profile pertaining to specific sex and gender, that if it is been a female, pap smear and mammography ન કરાવો ત્યાં સુધી એ health checkup profile અધૂરું છે. For men at certain age, they need to get PSA, which is prostate marker. So many of us do that physical health checkup every year or more frequently. How many of us undergo emotional scan regularly? I'm waiting for this answer. And when it comes to emotional health checkup plan, we need to look at that majority of times from where do I operate. અને પછી આપણે એવું કહેતા હોય છે તો સમય સમય અનુસાર હોય, સામે કોણ છે એના પ્રકારે છે, આવું બધું જ. યા that is quite સાપેક્ષ, પણ મોટા ભાગના લોકો આપણે જ્યારે ઇમોશનલ હેલ્થ સ્કેનિંગની વાત આવે તો એટલું સિન્સિયરલી કરતા હોતા નથી. And that leads to physical ailment. આવું સિગમન્ડ ફ્રેડ નામના સાયન્ટિસ્ટ વર્ષો પહેલા કહી ગયા. I am also internationally licensed teacher and workshop leader for Louise philosophy, and she said you can heal your life. આવી બહુ જ બધી philosophy. If anybody of you are been into reading Power of Subconscious Mind by Joseph Murphy, Secret, આવા કેટલા બધા પુસ્તકો પ્રચલિત થયા છે, કેટલી બધી philosophy available છે. આપણે વાંચીએ છીએ પણ જ્યારે જીવનમાં ઉતારવાની આવે ત્યારે ક્યાંક ને ક્યાંક પાછા પડી જઈએ છે. Yes or no? Why? કારણ કે આપણને પેલી સગવડ અનુસાર ગોઠવી લેવાની કદાચ એક એવી ટેવ પડી ગઈ છે કે ઇમોશનલ વેલનેસ ન જળવાય તો ફિઝિકલ વેલનેસ ચોક્કસપણે બગડે. And there are two kind of emotions, negative and positive. Fear, jealousy, hurt, insecurity. These are feelings which takes us onto the negative balance of physical wellness. Whereas love, feeling of gratitude, feeling of being blessed, all this can take us towards positive side of emotional and physical health. આપણે આપણા બાળકોના સ્કૂલ કોલેજ એડમિશન માટે કેટલા બધા સભાનો આવીએ છીએ, ઘણું બધું રિસર્ચ કરીએ છીએ, કેટલા બધા લોકોનો ઓપિનિયન લઈએ છીએ, and that is all about the literacy. I'm here to say that emotional literacy matters the most. ક્યાંય પણ ભણીશું, કાંઈ પણ શીખીશું, whatever we have been doing in life, a degree hoy, certificate hoy, જાતભાતના courses hoy, finally what matters is how do I decode what I learn. Emotional wellness is exactly like that. Can I have a number in the check box કે તમને કેટલા વર્ષની ઉંમરની સૌથી પહેલી સ્મૃતિ તમારા મનમાં યાદ છે? A memory of your life, which is the first memory that's registered in your mind, and what's the age at that time. Somebody will say કે મને 5 વર્ષે સ્કૂલે ગયા વાળું યાદ છે, કોઈ કહેશે 3.5 વર્ષે મને પપ્પાએ ફુગ્ગો લેવાની ના પાડેલી એવું યાદ છે, વગેરે વગેરે વગેરે. Let's have that number. Science of emotion એવું કહે છે anything that we learn in terms of weaving our own emotional fabric that has been all set between age 3 and 9 and extended up to 15. Meaning thereby 3 થી 9 વર્ષની ઉંમરમાં આપણે જે કાંઈ જોઈએ છીએ, સાંભળીએ છીએ, આપણને કહેવામાં આવે છે, શીખવવામાં આવે છે, આપણે ઓબ્ઝર્વેશન કરીએ છીએ, એ અવલોકન થકી જે પરસીવ કરીએ છીએ, આ બધું જ ભેગું થઈ અને our emotional fabric is constantly weaving a beautiful design, and that unfolds as we become an adult. And every one of us will have 3 to 9 and 9 to 15 very, very different, isn't it? So when we meet people on the go of life as friends, business associates, boss and employee, husband and wife, sibling, we try to find similarities, or we try to match the similarities and try to even create more and more similarities. આ મારા જેવું કેમ નથી વિચારતા, એ કેમ મને ના સમજે, એણે આવું કેમ કર્યું, એણે આવું કરવું જોઈએ, and so on. Do we do this?
યસ ઓર નો? હાઉ મેની ઓફ અસ સે યસ વી ડુ ધીસ? આણે મારે જેવું વિચારવું જોઈએ, એમને કેમ આવું મારે જેવો રંગ નથી ગમતો, એ કેમ મારે જેવું ખાવાનો એમનો ટેસ્ટ નથી. એન્ડ ધીસ ઇઝ વોટ વી સ્ટાર્ટ એક્સપેક્ટિંગ ફ્રોમ પીપલ ઓન ધ ગો ઓફ લાઈફ, એટ ઓલ મોડ્સ ઓફ લાઈફ. શાળાના મિત્રો હોય, કોલેજના ભાઈબંધ બહેનપણીઓ હોય, સમટાઈમ્સ ઇવન ટીચર્સ, પેરેન્ટ્સ, રિલેટિવ્સ, સિબલિંગ્સ. તમે પપ્પા આટલું બી નથી સમજતા, યુ ડોન્ટ નો મી, યુ ડોન્ટ અન્ડરસ્ટેન્ડ, યુ ડોન્ટ નો માય ચોઇસ, વાય આર વી સો ડિફરન્ટ. અને સમાજમાં પણ બહુ લોકો એવું નથી કહેતા, જોયું ને એક જ બાપના બે દીકરા છે પણ કેટલા જુદા છે, આ બંને તો બહેનો છે એવું લાગે જ નહીં. સો વોટ? That's just okay. Why can't we learn to celebrate similarities and respect and accept the differences that we have? Isn't that the easy way to make life more joyful and peaceful? આવું ન થાય ને ત્યારે આપણે સામા માણસને પરાણે મારી મછલીને આપણે જેવું બનાવવાની કોશિશ કરતા હોઈએ છીએ. And there lies a lot of expectation followed by disappointment, hurt, and that brings a lot of guilt also at times કે યાર આટલા બધા વર્ષો આને બદલવામાં કાઢી નાખ્યા અને એ માણસ તો ત્યાં ત્યાં જ છે. Right? And such things on the go creates a lot of emotional garbage. Garbage શબ્દ જાણી જોઈને વાપરું છું, because anything we do not like we usually park it in a manner કે જે ક્યાંક ને ક્યાંક આપણને નુકસાન કરવાનું છે. And that is not doing good. Anything that is not doing good to us is practically a garbage. આપણે દર દિવાળીએ ઘર સાફ કરીએ છીએ ને, તો આવું દર દિવાળીએ મન સાફ કરી શકાય? કરવું જોઈએ, કરવું તો જોઈએ એવી બધાને ખબર છે. વાત એ છે કે કેવી રીતે કરવાનું. તો ઇમોશનલ વેલનેસની જ વાત કરું અને હેલ્થ ચેકઅપ પ્લાનથી ઇમોશનલ સ્કેનની વાત કરું તો હું આજે તમારા બધાના માટે એક એવી પણ રિક્વેસ્ટ કરીશ કે જે લોકો પોતાનું ઇમોશનલ સ્કેન કરાવવા માંગો છો એ પોતાનું નામ અને શહેર હું ચેટ બોક્સમાં જે નંબર લખું છું તેના ઉપર મોકલી આપજો. તો આઈ વિલ સેન્ડ યુ ધી શોર્ટ 5-point summary what you need to do in life to have better emotional wellness. The mobile number is already in your chat box 9429525189. આ સેશન પૂરું થયે આજના દિવસમાં 5 વાગ્યા પહેલાં તમે તમારું નામ, શહેર, તમારી ઉંમર એટલું મને મોકલજો એટલે તમારા ઇમોશનલ સ્કેન માટેનો એક સરસ ગૂગલ ફોર્મ મોકલી આપીશ. એન્ડ ધેન યુ વિલ ગેટ અ 5-point tip how to enhance your emotional wellness. કેટલી બધી વખતે આપણે આપણી ફિલિંગ્સ અથવા તો ઇમોશન્સ એ સામાવાળાને ઇમ્પ્રેસ કરવા નથી વાપરતા? How many of you agree on that? Instead of that, if we learn that I've been using this emotion and feeling, or I've been making friendship with this feeling and emotion simply to express rather than to impress. Even if we take an example today on social media or even in the society, તો ત્રણ પ્રકારે કોઈ પણ પ્રવૃત્તિ ચાલે છે. 1, મને ગમે છે એટલે મારે કરવું છે અને હું કરું છું. 2, કરી બતાડવા માટે કરવું છે. અને 3, બતાડવા માટે કરવું છે. આ બતાડવા માટે કરવું છે ઇઝ ટુ ઇમ્પ્રેસ. ગમે છે એટલે કરવું છે ઇઝ ટુ એક્સપ્રેસ. અને કરી બતાડવું છે ઇઝ આઈધર જેલસી ઓર કોમ્પિટિશન ઓર રેસ. એટલે ગુજરાતીમાં કહીએ તો કોઈ પણ પ્રવૃત્તિ પાછળની વૃત્તિ શું છે એ બહુ જ અગત્યનું છે આપણી પોતાની ઇમોશનલ વેલનેસ માટે. એન્ડ વી આર હિયર ઓન ધીસ પ્લેનેટ. ઓરબિંદો જેવા કેટલા બધા તત્વચિંતક પણ આ વાત કરે છે કલેક્ટિવ કોન્શિયસનેસ, સોલ કોન્શિયસનેસ, એઝ ગેરી ઝુકાવ ટેલ્સ ઇન હિઝ બુક સીટ ઓફ ધ સોલ. તો આપણે બધા ધીરે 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 જો પોતાની કોન્શિયસનેસને એક વધુ સરસ ઇન્ટેન્શન બિહાઇન્ડ ધ એક્શનમાં ગોઠવીએ, આપણી પ્રત્યેક પ્રવૃત્તિ પાછળની વૃત્તિને પારખીએ અને જો એમાં જરૂરી સુધારો વધારો કરીએ તો ચોક્કસપણે આ વિશ્વને વધુ સુંદર બનાવી શકાય. ઇમોશનલ વેલનેસ ઇઝ ઓલ અબાઉટ ગ્રેસ, નેવર અબાઉટ રેસ. સો નોટ ટુ ઇમ્પ્રેસ બટ ટુ એક્સપ્રેસ, આ આપણા ઘરમાંથી શરૂ કરીએ તો બધાની ઇમોશનલ વેલનેસ સરસ બનવા માંડે.
એટ ધ એન્ડ ઓફ ધ ડે જ્યારે આપણે આપણા કુટુંબમાં કોઈને પૂછીએ હાઉ વોઝ યોર ડે, કેવો રહ્યો દિવસ, આવો એક નાનકડો સવાલ એના મનની વાતને વહેતી મૂકવા માટે પૂરતો છે. એન્ડ આઈ ઓલવેઝ યુઝ ટુ સે कि मन की बात बोलने को प्राइम मिनिस्टर होना ज़रूरी नहीं है. वी ऑल्सो कैन टॉक हमारे मन की बात एज इजी एज दैट. भले એ વાત રેડિયો પર ના જાય પણ આપણા પોતાના લોકોના મન સુધી તો પહોંચી જ શકે છે. યાદ એ રાખવાનું છે ફોર ધ ઇમોશનલ વેલનેસ ઓફ હર ઓન સેલ્ફ એન્ડ ધ પર્સન હુ ઇઝ ટોકિંગ ટુ અસ કે આ વાત સાંભળતી વેળા સહેજ પણ જજમેન્ટલ થવાનું નથી. એન્ડ વી નીડ ટુ લિસન ટ્રુલી rather than listening to offer a piece of advice. સલાહ આપવા માટે ન સાંભળો. તમારું બાળક હોય, જીવનસાથી હોય, એમ્પ્લોયી હોય, બોસ હોય, મિત્ર હોય કે બાળક હોય, તરત જ કૂદી નથી પડવાનું. લુક આઈ વોઝ ટેલિંગ યુ ધીસ, હું તો કહેતી હતી ને, મેં તો તને કીધું જ તું. ના, આવા કોઈ પણ પ્રકારના રિએક્શન્સ વગર શાંત ચિત્તે આંખમાં આંખ મિલાવીને સામો માણસ બોલે તે સાંભળતા આવડે, દેટ ઇઝ કોલ્ડ અટેન્ટિવ લિસનિંગ એન્ડ દેટ ઇઝ ગુડ ફોર ઇમોશનલ વેલનેસ ઓન બોથ ધ સાઇડ્સ, સાંભળનાર અને કહેનાર. સોસાયટીને સોશિયલ મીડિયા ઉપર અત્યારે કરી બતાડવું, બતાવવા કરવું, મજા આવે છે એટલે કરવું, અને એ મજા આપણા લાઈક વધારે, એ લાઈક આપણું ફ્યુઅલ વધારે, એ આપણો ઉત્સાહ વધારે, તો ચોક્કસ અટકી જવું. This is an obstacle to emotional wellness, because in that case we are giving the remote of our wellness to somebody else who is putting comment and liking the post. Louise સાવ જુદું કહે છે, સેલ્ફ લવ. હું જો મારી જાતને એટલો પૂરતો પ્રેમ કરી શકું અને મારી જાતને જેમ છે તેમ સ્વીકારી શકું, including my flaws and limitations and shortcomings, અને પછી પ્રેમપૂર્વક મારી જ જાતને કેળવીને એ બધી જ મર્યાદાઓને ઓળંગવા માટેના પ્રયાસો કરી શકું, દેટ ઇઝ ઓલ અબાઉટ એન્જોયિંગ લાઈફ. એનાથી મોટો કોઈ રિવોર્ડ હું મારી જાતને ના આપી શકું. બટ વેન માય આઈઝ ગેટ સ્ટક ઓન ધ નંબર ઓફ લાઇક્સ ઓન યુટ્યુબ ઓર ઇન્સ્ટાગ્રામ ઓર ફેસબુક ઓર એની અધર મીડિયા, આઈ એમ બીન લૂઝિંગ એન આઈ ઓવર માય ઇનર સેલ્ફ, એન્ડ વેલનેસ લાઈઝ ધેર within you. It's not anywhere outside in the world. So let's be aware and cautious કે મારું ધ્યાન ક્યાં છે, હું ક્યાં જોઉં છું, હું શું કરું છું અને શેના માટે કરું છું, શેના કાજે કરું છું, અને એ કરવા પાછળની મારી વૃત્તિ શું છે. We are talking a lot about various aspects of our health, and when we go onto the internet and surf about wellness, emotional or physical, we have millions of articles to go through, millions and trillions of articles. આ જગ્યા પર આપણે સહેજ અટકીને પેલું ફનેલની જેમ ગળણીમાંથી ગાળીને જોવું પડે કે આ હું જે કાંઈ વાંચું છું, જોઉં છું, તે મારા માટે કેટલું કામનું છે, મને લાગતું વળગતું છે કે નથી. And when we know that, we become more aware of each moment, and that is a way towards mindfulness. વેલનેસ માટે માઇન્ડફુલનેસ બહુ જ આવશ્યક છે. આપણા વડીલો વારંવાર કહેતા કે વર્તમાન ક્ષણમાં જીવો, ભવિષ્યની ચિંતા ના કરો અને ભૂતકાળને ભૂલી જાઓ. પણ આ ઘડિયાળ સાથે આપણા જીવનમાં જેટલા ચક્રો ચાલ્યા એ બધા ઘણીવાર આપણને તારીખ વાર સાથે યાદ હોય છે. આ દિવસે મારી સાથે આમ થયેલું, પેલાએ આટલા વાગે મને અહીંયા બોલાવીને આટલા કલાકની પ્રતીક્ષા કરાવેલી. આવું કેટલું બધું આપણને આ બદલાતી ઘડિયાળ સામે યાદ હોય છે. And when we try to make a new painting of our life which has better wellness and more happiness, ત્યારે આ બધું ઓબ્સ્ટેકલ બને છે. જીવનમાં બનેલા બધા જ અણગમતા બનાવો, they are obstacle towards self-love, because those events and incidences are stored in our mind on a cellular level, જેને કહેવાય સેલ મેમરી. આપણા શરીરના પ્રત્યેક કોષ પાસે એનો પોતાનો એક આખી યાદોનું વિશ્વ છે, જે ત્યાં બરાબર રજિસ્ટર થઈ જાય છે, મેમરી તરીકે પ્રત્યેક કોષમાં સચવાય છે. એ શું શું સાચવી શકે? Our cell memory can keep inside the physical trauma, emotional trauma, psychological trauma. કોઈને કંઈ એક્સિડન્ટ થઈ ગયો રોડ ઉપર, એક ભયાનક પ્લેન ક્રેશ, ટ્રેન અથડાઈ ગઈ, બે વ્હીકલ અથડાઈ ગયા, આવું કંઈક આપણે જોયું હશે ને, તો એ આપણા કોષની વિઝ્યુઅલ મેમરીમાં ગોઠવાયેલું જ હશે. કોઈનાથી બહુ જ માઠું લાગ્યું હશે,
કોઈ સ્વજનનું મૃત્યુ થયું, તમે સ્મશાને ગયા, ચિતા ભડકે બળતી જોઈ, કોઈક હોસ્પિટલમાં ગયા, તમે બહુ જ માદા માણસને જોયું, somebody suffering a lot on the road, footpath, આવી વસ્તુએ તમને અંદરથી હચમચાવી દીધા, હૃદય દ્રવી ઉઠ્યું. That also gets onto the cell memory. લો સેલ્ફ એસ્ટીમ, કોઈકે તમને ઉતારી પાડ્યા, તમે તમારી જાતને વારંવાર સેલ્ફ ક્રિટિસિઝમ થકી ડિવેલ્યુએટ કર્યા કરો છો. ઓલ સચ થિંગ્સ આર ઓબ્સ્ટેકલ ટુ સેલ્ફ લવ. અને આવું બધું જ આપણી સેલ મેમરીમાં અઢળક રીતે ગોઠવાયેલું છે. એટલું બધું ગોઠવાયેલું છે કે એ સેલ મેમરીનો જો આપણે હિસાબ કાઢવા બેસીએ ને તો આપણા કમ્પ્યુટરની જેમ મેમરી ફૂલ કે પેલી કેમેરાના કાર્ડની જેમ મેમરી ફૂલ એવું તો વારે વારે આવી શકે. અને જો આપણે અવેર ના હોઈએ આ બધું જ મેમરીમાં છે એનાથી, તો આપણે રોજ એક અજાણ્યો સંઘર્ષ આપણી જાત સાથે કરતા આવ્યા છીએ. ગ્લોબલ એક્સપોઝર છે આપણને અત્યારે, લોકલ વિચારધારા છે આપણી પાસે, ગ્લોબલ વિચારધારા સાથે જોડાવાનો સતત સંઘર્ષ પણ છે. અને એમાંથી આ ઇન્ટરનલ જર્ની કરવાની એ ઈચ્છા સાથે જ્યારે આપણે મલ્ટીકલ્ચરલ એક્સપોઝર, મેની ફિલોસોફી એ બધા સાથે જીવીએ છીએ ત્યારે સતત એક ઇન્ટરનલ ડાયલોગ, જેને આપણે ઘણીવાર અહીંયા ચેટર બોક્સ કહેતા હોઈએ છીએ, ચાલ્યા કરે છે. અને આ ઇન્ટરનલ ડાયલોગ એ કોઈક વખતે આપણને પેલું કમ્પ્યુટર હેંગ થાય ને એમ અહીંયાથી હેંગ કરી દેતા હોય છે. આપણે સતત હસતા રહેવું એવું જ્યારે વડીલો શીખવે, and we keep smiling every moment, and let us take a pause here for a moment. When I've been always smiling, am I honest to myself? Can someone always have smiling face, never having low feeling? Just not possible. We are human beings, and we are living with feelings, emotions in society, interacting with so many people. Not only people, but we are also constantly looking at nature, learning from it. Maybe plant kingdom, animal kingdom, your own pet, or flowers in the garden. Anything and everything is a potential trigger for good or bad memory, and that affects emotional wellness. કોઈક વાર આંખમાંથી અચાનક આંસુ સરી જાય તો એને રોકવાની જરૂર નથી. લેટ ઇટ ફ્લો. ઇફ યુ આર સેડ એન્ડ સમવન આસ્ક યુ, હે કેમ આજે આમ ઉદાસ છે, એન્ડ યુ સે નો નો એવું કંઈ હોતું હશે, આઈ એમ એબ્સોલ્યુટલી ફાઇન. ડોન્ટ ડુ ધીસ. ધીસ ઇઝ ચીટિંગ અવર ઓન સેલ્ફ. હાઇડિંગ ઇમોશન્સ, મેબી ઇટ્સ અ સોસાયટલ એન્ડ સોશિયલ કન્ડિશનિંગ કે ઘરની વાત ઘરમાં જ રહેવી જોઈએ, બાંધી મુઠ્ઠી લાખની. કરેક્ટ, વાત સાચી છે. છાપરે ચડીને પોકારવાનું નથી, ચાર રસ્તે ઉભા રહીને ભૂકો નથી પાડવાની મને મારા ઘરમાં, મારા મિત્રોથી, મારા કુટુંબીજનોથી શું તકલીફ છે. પણ એને સતત મનમાં ધરબી રાખવાથી ઇમોશનલ વેલનેસના ભૂકા બોલી જશે, જે તરત ખબર નહીં પડે. because it's like a slow process. Let me explain you how is it a slow process. તમારી સાથે ક્યારેય પણ કોઈએ સહેજ તમને નગમતું વર્તન કર્યું, જેમાં સામાવાળાની વૃત્તિ શું છે તમને ખબર નથી, પણ એ પ્રવૃત્તિથી તમને માઠું લાગ્યું. Without knowing the intention behind action, if I perceive that action differently than the intention of a person, it might hurt you. મને બહુ ખોટું લાગી ગયું, મને રડવું આવી ગયું, મને તો તમે ધ્યાન જ નથી આપતા, એવરીવન ઇગ્નોર્સ મી. આવા કેટલા બધા સ્ટેટમેન્ટ આપણે આપણી જાત સાથે વારંવાર કરીએ છીએ. મારા છોકરાઓને તો મારી પડી જ નથી, એન્ડ માય હસબન્ડ હી ડઝન્ટ હેવ ટાઈમ ફોર મી, એન્ડ માય ફ્રેન્ડ્સ આર સો બિઝી વિથ ધેર લાઈફ, દે ડોન્ટ ગીવ ટાઈમ ટુ મી. આવું કેટલું બધું આપણે બોલીએ છીએ, શેર કરતા આવ્યા છીએ. અને શું દરેક વખતે સામા માણસને મનમાં એ જ હોય છે જે આપણે ધારી લઈએ છીએ? ના, બહુ બધી વાર તો એવું હોતું જ નથી. સો દેટ આઈ કીપ સેઇંગ દેટ અન્ડરસ્ટેન્ડિંગ ધ મિસઅન્ડરસ્ટેન્ડિંગ ઇઝ એન આર્ટ ઓફ લવિંગ. આર્ટ ઓફ લિવિંગ આપણે શીખી લઈએ છીએ, આર્ટ ઓફ લવિંગ શીખી જઈએ ને તો લિવિંગ આપોઆપ આવડી જાય એવી વાત છે. અને એના માટે જરૂરી છે કમ્યુનિકેશન. So let us start with communication within ourselves. And as I said, our cell has memory. તો જ્યારે પણ
આપણે મનમાં જે અનુભવ થાય છે, માઠું લાગવું, રડવું આવવું, દુઃખી થવું, ગુસ્સો આવવો, ઈર્ષ્યા આવી, એનીથિંગ, when you feel fearful, jealous, disturbed, annoyed, each cell is taking this energy. It also registers why do you feel so. And those memory gets stronger and stronger day by day. If I do not address those emotions and cannot express, I'll suppress. And that suppression finds the space in human body, and those emotions gets parked somewhere in the body. If it gets parked in the shoulder, one may have pain there. Ina Siegel in her book tells that coming across millions of clients, she could feel that when there are people who are having difficulties with the toxic relationship or a relationship which is becoming toxic or difficult to maintain, the person may have neck pain. People who are having issues with their own pride may have pain in the knee. Louise in her book, Heal Your Body, this was published in 1978, and she has put up 3 columns in this book. Alphabetical index of physical ailment, શરીરમાં શું થાય છે. Second column is about the possible thinking pattern or belief system. મારા મનની માન્યતાઓ આ વિશે શું છે, હું આના વિશે શું વિચારું છું અને કયા ઇમોશન જોડાયેલા છે. And if I want to overcome this pain or symptom, what do I do? How to communicate to my own self, that is called auto-suggestion and affirmation. This is a brilliant book that talks about how we can overcome physical ailment, redefining our emotional wellness. Emotional wellness disturb થઈ જાય એવું ક્યારે થાય છે. So I come back and we were talking about the cell memory. When we suppress emotion, they get parking space in our body, and wherever they get parked, cells start swelling. કોષોમાં સોજો આવે, and that gives discomfort or dis-ease. આપણે નહીં આંગળીમાં પણ બહુ વખતે ફોન વાપરીએ તો અહીંયા દુખવા માંડે. What is that? It's an overuse. Your body is giving you signal that you are using it more, but we don't listen to those signals, and then we learn difficult names in medical terminology, that I have tenosynovitis and I have started having arthritis and I have this and that. Each place in the body, when they start having emotions parked, as I said, it starts with dis-ease or discomfort. And if we don't take care of this discomfort and we do not understand or decode the signal, the message from the body, it has all the potential to get converted into a disease. And that disease on a longer run can bring many new disease and can also lead to disease like cancer. It all depends on which emotion, where does it get parked, and how long it remains there. આમાંનું કશું જ આપણને પેલા બોડી પ્રોફાઇલમાં મળતું નથી. Our body profile may show the sugar level is high. It doesn't tell you why. It will show cholesterol high. It doesn't give you clue why. It might tell you serum uric acid high and you are a case of gout labeled medically, but it doesn't tell you why. Even I would like to tell you all here that Heal Your Life philosophy that I practice for more than 18 years now with many of my clients, and last 7 years wherein I keep offering various seminar, workshops and emotional wellness retreats at Madhuban Resort and many more places. Coming across many people and one-on-one clients who come to my office for personal sessions. If we go a little deep down, we can find the energy that we resonate in the universe. Even if you look at homeopathy, they keep asking you long history. Why? Because they try to know from the depth of your mind and heart that what all is going on in your body and mind. And when we can align body and mind, that equilibrium brings wellness. And that is emotional and physical wellness coming together. So homeopathy tells that someone can have a plant energy, a reptile energy, a specific animal energy. There are so many
innumerable energy in the planet, and we resonate. I keep saying it, it's like tuning of FM radio. If you are traveling from Ahmedabad to Mumbai or Ahmedabad to Baroda by car, and you are listening to the FM radio while leaving and starting from the Ahmedabad, say you may have reached Anand or Nadia, then there may be interrupted network. Why? Because the signals are becoming weak. Maybe a couple of kilometers ahead and you get the signal and the interruption goes and you can enjoy the clear sound. So even in case of emotional wellness, when we are connected to so many people in life, so many situations and circumstances, there are many energy around. And if we get connected to some energy, it's a trigger for us. And that can be both the positive and negative. For an example, if you have been going on the road and if you see a plant well grown, and the same plant you have it at your garden, at home, and you will just simply say, this is the simplest example, હા જો આપણા ત્યાં આવું થાય છે, આપણે ત્યાં કેવું સરસ થઈ ગયું છે, આપણો બી પ્લાન થોડા વર્ષમાં આવો થશે. It's just popping up from the hard drive. Even for the emotions, this stands true. How? If I see someone angry, and that person is not angry on me, but that person being angry, from my hard drive, my cell memory, there comes a trigger and a situation in my mind is playing a different screen. And that shows a person who was angry on me. That affected me. I was hurt with that. So the person who is angry now has nothing to do with my hurt. But when I am unable to say, express and heal that part, that I'm annoyed and angry towards this person, or that person's anger has caused me hurt, and that hurt is not healed, and that wounded part of me connect to somebody else's anger, and practically and socially and societally, I'll say, આ માણસે ગુસ્સો કર્યો એટલે મને ખરાબ લાગ્યું. It may be even crying. If somebody is crying out hard, and you just walk out from there that I can't take any more. Why? There are possibilities that somebody did not allow you to cry, and that's suppressed. So when somebody is flowing with the tears and crying, you can't take it because you can't do it. Or you cried out your heart and somebody walked out, so that you are behaving the same way now. આટલું બધું વિચારીને તો કદાચ આપણે સમાજમાં રોજ જીવતા જ નથી. અને આટલું બધું વિચાર કરીએ તો જીવીએ ક્યારે, એવું પણ મને ક્યારેક મારા મિત્રો પ્રશ્ન પૂછતા હોય છે. No, it's not a checklist that you need to live with. It becomes a way of life once we learn it. And if I want to paint my life with better emotional wellness and physical health that is much better, I need to be a little more mindful and careful every single day, every single moment. એટલું જ છે emotional wellness માટે, that I can take a pause, think and act. Most of the time we bypass first and the second step and we act, and that is not acting, it is simply reacting. So rather than giving a response, we give reactions, and that reaction is without thinking, so that it might deviate from the center point of talk, discussion or your emotion. Even if we continue with the emotion of anger that I gave you an example a minute ago, anger is actually not the anger if you sit with it for a long time and look at it, listen to it and decode it. It is probably the past hurt or guilt. Anger is just a manifestation. So let us not mix it up. क्या manifestations है, क्या मूलभूत गुस्सो है. And we may make a mistake of taking it as anger. આપણી જાત માટે નહીં, જ્યારે કોઈ ગુસ્સે થતું હોય ત્યારે પણ હવે એવું ધ્યાન રાખજો કે hey, are you all right? How can I help you? Rather than taking that anger on you, we have another habit usually of taking things personally. 5 જણા બેઠા હોય ને કંઈ એમ જ મજા મસ્તી કોમેન્ટ ચાલતી હોય, and if somebody passes a comment, it is not for you, but something within you connect to that, you will start thinking કે એણે તો મારા માટે જ કીધું. And that brings up new emotions of turmoil.
disturbance and dis-ease and discomfort. So aren't we good enough, literate enough, aware enough to look at ourselves, going within, looking at the inner self, and also listening to our body messages? આપણું body આપણે કીધે message આપે? What sort of signals and messages body keep giving us continuously? Inner signal says that it keeps giving us all the signals through sensations, pain, emotions, specific thinking pattern. આપણે નથી કે આ માણસ આવું જ વિચારશે, મને ખબર છે બોસ આના પછી આવું જ કહેશે, એ દર વખતે આવું જ કરે છે. And that is what our thinking pattern is. So the body gives signal in many forms, even sometimes in smell, sound, movement and dreams. એટલે અમે અમારા ક્લાયન્ટની કાઉન્સેલિંગ દરમિયાન હિસ્ટ્રી લેતા હોઈએ, હોમિયોપેથ કન્સલ્ટન્ટ વાત કરતા હોય, because I see a lot of clients of disease management through HYLN, homeopathic consultant who comes to my clinic twice in a week. And we see a lot of similarity in both this philosophy. એટલે કોઈને એવું પૂછે ને કે તમને આમ કઈ સુગંધની તકલીફ પડે, તમારું કયું ફેવરિટ બર્ડ છે, તમે સ્વપ્ના કેવા આવે, what kind of dreams do you get, how do you feel seeing violence on the movie screen, and so much and so on. All these so-called illogical, irrelevant questions sometimes clients feel, but from there we can find the most important thing. So when you go to a consultant, counselor, or your homeopathic consultant, anywhere, anytime, don't feel that it's a silly thing. I don't need to see this. I don't need to share this. No, please. Anything even which is very silly to you, it is very minor, minute, illogical, irrational. Please keep sharing. That may help us find out something that is deep within disturbing you. સો આપણે બહુ જ બધી વખતે પરદેશમાં ફરીએ ત્યારે જેમ કહેતા હોય ને કે આમ બાપરે ત્યાં તો મારા પડું પૂછાય જ નહીં, બિકોઝ ઈઆરમાં જઈએ તો આવો ખર્ચો થઈ જાય ને આમ જાય ને તેમ જાય. તો એ ઈઆર સ્ટેન્ડ્સ ફોર એમર્જન્સી રૂમ. What I am going to tell you today is about ER is emotional release. આપણને જે ઇમોશન્સ ફીલ થાય છે એ સંજોગોને આધારે થાય છે, માણસોની વૃત્તિ પ્રવૃત્તિ એમના બિહેવિયરના કારણે થાય છે, આપણા જીવનમાં બનતા બનાવો અને ઘટનાઓના કારણે થાય છે. તો પછી પેલા નહીં જોઈતા અણગમતા બિનજરૂરી ઇમોશન્સને આપણી અંદર પાર્ક ન થવા દેવા હોય તો એને રિલીઝ કરવા પડે. આ રિલીઝ કેવી રીતે કરવા, that we keep talking in sessions of Heal Your Life. Heal Your Life is transformational workshop which is 2-day module, morning till evening, and Louise has put that everything how to release emotion into this wonderful book, You Can Heal Your Life. એવું કહે છે કે તમે તમારા જ ડૉક્ટર બની શકો છો. અને આ પુસ્તકના બે પૂંઠાની વચ્ચે એમણે એવું બધું મૂક્યું છે જે એમના જીવનનો જાત અનુભવ હતો. શું જાત અનુભવ હતો? She was born in 1926 in the US. બહુ જ તકલીફવાળું બાળપણ. એના માતા પિતા છૂટા પડી ગયેલા ત્યારે સાવ નાની બાળકી. She had to undergo a lot of rough phase of life. She was sometimes abused as teenager. She studied psychology. પછી 1946માં તો she was working as a model. Psychology ભણતા she was a science minister in a church. અને પછી જ્યારે એમણે સાયકોલોજીની પ્રેક્ટિસ કરવાનું શરૂ કર્યું ત્યારે કેટલા બધા લોકો પેનિક ઓર્ડર, એન્ઝાઇટી, ગમતું નથી, ઊંઘ નથી આવતી, રડવું આવ્યા કરે છે, આવી બધી વસ્તુઓ લઈને આવતા એ સાયકોલોજીકલ ચેલેન્જીસ સાથે જે સિગમન્ડ ફ્રેડે કહેલું કે બોડી સિમ્પટમ શું હોઈ શકે એ બધું નોટ કરતા કરતા એમણે આ પુસ્તક આપેલું, યુ કેન હીલ યોર બોડી. આફ્ટર ધીસ, ઇફ આઈ say Louise got married, she had also a very rough sort of marriage. They got separated, and in 1980, 1980માં લુઈસેને પોતાને ગર્ભાશયના મુખનું કેન્સર થયું, which is called cervical cancer. Now look, I am a gynecologist dealing with cervical cancer, offering pap smear test, which is a screening test for cervical cancer, to thousands of women. Lakhs of women are being educated through awareness programs when I go to a lot of social gatherings or via social media. And as a gynecologist, when I read in this book that she could heal her cancer by her own means without taking help of surgery, how
paradoxical situation in my mind I could have created. But today, with years of practice onto this philosophy, you can heal your life, I have no doubts that you could not do it. On the contrary, my deep gratitude to Louise for bringing such amazing philosophy and documenting it, gifting it to this world to be your own doctor. 1980 માં એમને ગર્ભાશયના મુખનું કેન્સર થયું, and what all she did to overcome and treat herself in her own way was nothing but to look into the mirror. Mirror work એ એમની થેરેપીનું એક મહત્વનું પાસું હતું. So what is to be done in mirror work? And how can emotional wellness be maintained through mirror work? અરીસામાં તો આપણે બધા રોજે જોઈએ છીએ ને, વાળ બરોબર છે કે નહીં, ચશ્માની ફ્રેમ બરોબર લાગે છે કે નહીં, my eyes are swollen and many things. But what she did was looking deep into the mirror, અરીસામાં જોવાનું અને પોતાની જાતને પોતાની જ આંખમાં, as if you are traveling in your body, you have to look into the mirror with that conviction that I'm being traveling inside through my eyes, and just keep looking all that comes on the surface. આવું તમે જો 3 મિનિટ માટે પણ સહન કરો ને, તો જીવનના એટલા બધા બનાવો અને ઇમોશન્સ સપાટી પર આવે ને કે ઘણી બધી વખતે એને આપણે પહોંચી વળતા નથી. And we may feel like crying, may get angry on ourselves. Our own self start talking to us. આ પોતાની જાત સાથેનો સંવાદ એ મહિનાઓ સુધી લૂઇસે કર્યો, and she started identifying her suppressed emotions, and one by one she started working on releasing those emotions. How to release, how to identify, and where it is stored. આ બધી જ ઘટનાઓ એ આ 2 દિવસના Heal Your Life મોડ્યુલમાં અમે શીખવતા હોઈએ છીએ. And quite often I keep doing emotional fitness and wellness retreat for 2 nights 3 days. ઘણા લોકો એવું પૂછતા હોય છે કે આ 2 દિવસની HYL કરતાં રિટ્રીટમાં શું ફરક હોય? ફરક એવો હોય કે the module which is being for Heal Your Life Today module is internationally standardized and it is fixed. The only change is during the sharing time that participants and a facilitator or the course teacher do differently. Whereas in retreat, unlike 2-day module, when you come from home and go back to home in the evening, what is going into your mind and sinking is probably much more limited as you get back to the daily chores. પાછા હતા એ જ ઘટમાળમાં જોડાઈ જઈએ એટલે કદાચ એમાં આપણું ગ્રહણ ઓછું થાય. While in case of retreat, you are absolutely there, and we get extra sessions morning and late night to learn more. Louise Hay could put all these in the book, how I could release my emotions and I could overcome cancer. 1980 માં એમને કેન્સર થયું, એ 2017 30મી ઓગસ્ટ સુધી જીવ્યા, 37 years after her cancer. And this is not a small thing. If she could conquer her cancer, તો આપણે આપણી એસિડિટી, હેડેક, બેકએક, માથું દુખે, ઇરિટેબલ બાઉલ સિન્ડ્રોમ, કમર દુખાવો થવો, માઇગ્રેન થવું, અપચો થવો, સાંધા દુખવા, ની પેઇન થવા, બધું ના મટાડી શક્યા. And I have hundreds of clients who could do that so well for themselves. We are simply teachers assisting Louise's work of self-love and self-acceptance. So emotional wellness જાળવી રાખવા માટે આવા ઘણા બધા તત્વચિંતક ફિલોસોફી આપણને જે ગળે ઉતરે, આપણને જેમાં શ્રદ્ધા બેસે તે આપણે વાપરી શકીએ.